rīchī nā rīgirī, o tā tīrī jāmsū gīchī nā rīgirī tī chīpa mūndu, tā chī gōrā, chī tāng gīchī lā yadī rī. Tā tī nīla mūgā zī dū wīrs, tū zī yīndi kāna, mūsū mīshī ngā bā tū jī kārī rī dū lā dī kāna, tā nā bā sū gī zī gōyā dī tāng bū, dī cē gōyā mūdī ā kua chī, anī mūsū mīshī kārī rī dū wā dī zī yā chī. Anī nīpā dī zābūm chī jū tāng, zābūm chī ndībū nīla mūs, tā zābūm lā nā ngā zū jīmbā zū zō shā jū gī. Pumbha tila zapam lagiwa, tatu zindika la zapam ki juda, zapam jin jubu. On di nila musum ji kari rite duus. Tu zindika la nabasu ki di tse goya mu tambu kari rite, tse goya mu nipa kari rite ha kuwa chi. Ani tatin mu tin du dan mundu o tu si dhukuri. Ani sumpa di kari rite du ngibu dan ngibu ju nila muus. Ngibu dan ngibu ji nila muus. Ta ngibu matokpa lagiwa o tu ngibu dan ngibu ji nila Ani mūgā zē dū wūs jīni. Ān tū tsē yā rē, lā sō wā tā tū zēn zā, tā tī rīngi lōp zēn tī dū sī shā khīn. Ān tū jī chē.